tere kaunist laupäeva hommikut . issand jumal , kell on mingi kohe-kohe 8 ja me lähme täna reaalselt pulma . nii et ma pean hakkama endaga tegelema , et ennast valmis saada . ja ma räägin veits vaiksemalt , sest Erki veel magab . aga ma arvan , et ma kohtun teiega uuesti , kui sellest siin on midagi muud saanud , nii et näeme lõuna ajal . No, ainult 3 tundi hiljem olen ma ennast valmis saanud . mul on tegelikult lokid veits lahti kammimata , seepärast nad on praegult nii üleval , sest et nagu pulmadeni on veel aega ja ma ei taha , et need väga ära vajuks . aga muidu sihuke lihtne ja Erki on ka valmis minema . nii et me lähme kõigepealt maale , teeme mu empsikese ka ilusaks ja siis me saame juba startida . ma hakkan sõitma ja me lähme siis minu sugulase pulma  ja ma nagu väga-väga palju ei saa seal filmida , ma arvan , sest et ma ei taha kellegi privaatsust rikkuda , aga midagi saan teile kindlasti näidata vahepeal . vot , ja ma ei suutnud nagu üldse ära otsustada , mis kleidi ma panen . mul oli nagu 3 valikut . siis ma proovisin esimest , mis nagu Erkile meeldis see , aga mulle nagu midagi jäi puudu . ja siis ma panin selle , millega ma keskkooli lõpetasin . ja siis ma vaatasin kohe , et okei, ma olen sellega sihuke helge , ilus ja sobib . nii et  igal juhul hakkame maale sõitma ja näeme siis , kui näeme . seda ka veel rääkida , et meigist nii palju , siis ma ei käinud kuskil meikari juures , mitte et ma arvaks , et te seda arvate , aga ma tegin ise ja ma tegin mega tagasihoidliku meigi , kuna esiteks , kui ma meiki tegin , ma ei teadnud , mis kleidi ma panen . nii et ma pidin tegema midagi , mis sobiks nagu kõigega , nii et tegin siukse väga basic meigi ja Anuli kelle küsimus on , et miks ma olulise rimse värvitud ei ole , siis ma ei värvi neid mitte kunagi , sest et mu arust mulle ei sobi see üldse . ühesõnaga , tahtsin teile meigi kohta veits infot jagada . ma tegin ka ilusaks , ilus patsikene . oled valmis või ? jah . oleme nüüd kõik valmis saanud ja me hakkame minema , sest et sõit on meil natuke pikem . nii et ma arvan , et kohtume koha peal  tervitakse Tiiat ja Antit , kruts käib täis poistega , kes meil praegu ees sõidavad ja kellega me koos teel pulma oleme . soovilooks midagi Netsa ja Küla bändilt . tervitajateks on Moona ja Erki kaasreisijatega . Netsa ja Küla bändil on üks laul , mis kannab pealkirja Armastus silmis . kui juba pulma sõit , siis võib-olla sobiks see laul kuulamiseks . nagu te kuulsite , siis võis olla selles raadiotervituses tuttavaid nimesid , me tervitasime emmet ja issit ja mu vendasid , kes meil ees sõitsid , me sõidame nagu üksteise järel . ma teadsin , et see tervitus loetakse ette täpselt sellel hetkel , kui nagu me oleme Olerexis . Nad läksid kõik poodi ja siis ma jäin autosse , ma saaksin seda filmida . ja jah , see juhtuski . aga me niisama tervitasime , sest et siis on sõit ikka lõbusam . jõudsime nüüd oma ööbimispaika , see on mingi Madise maja . ja meil on Erkiga sihuke väike toakene  põhimõtteliselt lihtsalt voodikene ja WC ja ongi kõik , aga nagu meil on täiesti suht suva , milline see välja näeb , sest et peaasi , et me saame kuskil oma külje maha keerata ja me ei pea öösel nagu Võrru tagasi sõitma . nii et see on meie jaoks palju tähtsam ja see on nagu viisakas ikkagi . et siin saab mis iganes riided vahetada , kõike teha , mida vaja on , nii et see on hea . ja nüüd me ootame oma viimase seltskonna ära ja siis me liigume peopaika  me olime vist esimesed külalised , kuigi me jõudsime mingi 40 minutit ennem . aga ilm läks super ilusaks ja tseremoonia toimub seal jõe äärsel alal . nüüd ma äkki saan pärast midagi teile näidata . aga tõesti nagu nii ilus on ja ma juba ootan ja mul on juba pisarad silmas . vaata , kus me oleme tulnud täna . oleme tulnud Jõgevale pulma . Kelle pulm on , tead või ? Tädikadi pulm  kas tuleb lahe päev või ? jaa  habesed joodetu , kammitud ka , hellaste loodetu , küll rammitud ka , täna on pulmapäev , targad noogutavad , enam ei saja näe  kogutava kirik on kahvatu , kohmetus täis , enamjaolt rahvatu .
vast paarkend siin käib iga päev tänagi teised te. Rist paremal pool, sääl kus te seisite, kink on kuninga poolt. Ole, ole sa, peale kes kehale ja jalgele rahu toob, peale kes kõhu. Kuidas läheb? Super. Korraks auto juurde ma panin endale paremad kingad jalga. Lihtsalt koduõue peal on nagu kontsadega raske käia. Aga ma pidasin mingi kaua vastu ja tegelikult ei olnud üldse väga hullu, aga lihtsalt pikemas perspektiivis, kui ringi kepsutada, siis on parem kui on. Väga madalad jalanõud. Aga väga ilus pulma. Ma pidan mitu korda ma pisaratega võitlema, nii et väga ilus ja mul on nii hea meel nagu nende inimeste üle, tõesti. Kuidas pidu on? Kümme! Üheksa! Kaheksa! Seitse! Kuus! Viis! Neli! Kolm! Kaks! Üks! Kuidas kommenteerite? Kurb! Ma ei saagi! Sa ei palugi mind naiseks! Kas sa võtad me ikkagi naiseks? Jaa, aga mitte nii pea! Kui sa kimbu kiinni püüad, siis kohe aga kui nii püüad, siis nii pea! Ma ei saagi! Mehele! Saad küll, sul on mees siin! Kunagi! Mitme aasta pärast! Ma ei tea, ma ei ütle sulle midagi. Siin ja kohe. Ma ei ütle sulle aega. Muidu ei ole üllatus. Varsti võik. Okei, davai. Ma ei ütle sulle aega. Davai. Ma tean, ise olen süüdi, et ma ei viitsin koolis õppida. Nüüd tuleb karma eest mul tasuda. Oh yeah, hurra! Okei, me saame paremini raudselt, kõvasti paremini, absoluutselt. Sõbrad, võtke ennast kokku! Palu võtta ennast kokku! Haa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 
täna loome tutvusime uusi, täna sevime tutvusime uusi, täna tõlistame sattume. Ja nüüd kõik käed ülesse! Jägeva, te olete armsad! Super! Hommikust, meil on käes pulmapäev number 2 ja kell on 11 hommikul ja magasime oma ööbimiskohas ilusti ennast välja ja tulime nüüd tagasi siia peopaika ja ilm on nagu lihtsalt bueno. Nii et eks me näeme, mis sellest tänasest päevast meil
välja tuleb ja kuhu meid see päevake viib. Ilmaga me siin ikka super luksu vedanud lihtsalt, sest et meil on ikka vahepeal olid siin ikka täis vihmased ilmad. Ja nüüd on mega ilus, päike paistab. Ja nii hea on siin chillida, ei viitsi kuskile liikuda. Raha rott. Hello, me oleme nüüd kodus tagasi või nagu maal kodus tagasi. Ja me ilmselt läheme siia vanaema juurde. Vanaema elab siin suht lähedal. Me chillime kõik veel seal ja siis põhimõtteliselt lihtsalt pungume. Sest pulmast me tulime ära, sest et rahvas hakkas vaikselt laiali minema. Sest ikkagi püha päev ja kõik sõidavad eri suundadesse. Aga mega, mega tore pulm oli nagu tõesti täiega. Ja ma tahaks juba uuesti kuskile pulma minna, nagu pulmad on nii ilusad. Täiesti saab pekkis. Aga me siin jah, hangume oma püha päeva veel ja... Ja siis tuleb jälle argipäev, vaat kui tore! Kiigu ja liugle, jalad ei puuruta maad. Tegid siin? Ei tea või? Ütle ausalt. Mis sa varastasid? Herneraks. Me oleme nüüd minu juures maal. Üna, tulime vanaema juurest ära, me hakkame kohe koju minema. Ja ma võtsin maalt tomateid ja veitsa herneid, et kodus süüa neid. Ja nagu me sõitsime päeval Tartust läbi ja me mõtlesime Erkiga, et issand jumal, kui hea on, kui ei pea nagu Tartus olema. Sa tuled maale ja sa ei pea nagu siit kaugele ära minema, et sa lähed 10 kilomeetri kaugusele ja sa võid siia põhimõtteliselt iga kell nagu tagasi tulla. Et ei ole see, et on ikkagi nagu Tartu ots, et kaua aega läheb või midagi. Nii et täiega mõnus on lihtsalt elada oma maakodu lähedal hullult. Aga ma pakin tomatid ja asjad autosse ära ja me hakkame tegelikult sõitmagi kodu poole, sest et kell on mingi 9 õhtul juba ja Erki läheb homme tööle. Nii et let's go home! Nii, me oleme nüüd ilusti koju jõudnud ja ma tegin endale just naamaski, sest ma tunnen, et mu nägu lihtsalt igati pidi kihe läbi on siuke vastik ja tahaks seda kuidagi turgutada ja ma tegin üle pika aja nüüd naamaski. Ja see naamask on kunagi Line Natural mulle saadetud, see on siuke savimask, aga see on hullult hullult hea ja teeb nao nagu hästi pehmeks. Nii et ma pain nüüd seda endale peale ja ma hoian seda lõgastun ja meil läksin asjade lahti pakkimisega ka suht kaua aega, sest et igast asja oli vaja kraamida, aga nüüd on kõik korras, nii et ma nüüd tegelen endaga ja siis on täiesti läbi see nädala vahetus ja ma võtan selle vlogi siin praegu kokku ja mul on mega hea meel, et sa nagu jõudsid selle kohani ja et sul on video vaadatud. Suur aitäh sulle ja tõesti pulmad on imelised ja please abielluge keegi mu tuttavates, et ma tahaks veel pulma saada. Aga tavai, super suured tänud sulle ja nagu ikka, siis kohtume järgmises videos. Ole sa peale, kes haarab tekijäre valguse kummitus, kui hommikul lõõ.